Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti ukadaulo omwe nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo ali nawo othandizira pokweza ntchito zachuma. Boma layamikira lipoti latsopano la Malawi Demographic Health Survey 2024 ponena kuti lithandiza kuti chuma cha dziko lino chifikire magawo onse ofunikira. Ndipo mabungwe oyendetsa nkhonya yachisozera ndi nkhonya ya ndalama akhazikitsa njira yatsopano yotukulira masewerowa. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti ukadaulo omwe nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo a Simon Itai ali nawo othandizira kukweza ntchito zachuma. Iwo amalankhula izi pamwambo olumbiritsa ndunayi ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Mwayintu modzi ali ndi ripoti lonse. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati wakhulupirira Simon Itai udindo wa unduna wa zamafakitale malonda ndi zokopa alendo kamba ka ukadaulo komanso maphunziro ozama omwe anachita zomwe ati ndi zofunika posintha kayendetsedwe ka chuma cha dziko lino. Tate wa dziko linoyu wauza nduna yatsopanoyi kuti ikhale yolimbikira kamba kuti yasankhidwa nthawi yomwe dziko lino layika chidwi pokonzanso chuma cha dziko lino. As you know, that my goal is to turn this country from importing to exporting, from consuming to production. We have got to produce, we have got to manufacture things and export them. There is no other way out. Whether we're talking about forex or economic stability or exchange rate or reduce interest rate, whatever, we cannot achieve that unless we produce and manufacture. And that's why I created this Ministry of Industrialization and Business and Trade and Tourism. I looked all over the country, all the people, and the name that came forward was one of Simon Itai. Polankhula atangulumbiritsidwa Simon Itai adagwiritsa ntchito ukadaulo wawo pa ntchito yomwe apatsidwayi. Imene ndiona kuti pakali panopo zinthu sikuti zili bwino kwenikweni ndipofunika kuti tiyang'anitsitse kuti tione zingayende bwanji. Ndi udindo mina ndipatsa uyang'ana ma industry, trade, business ndi tourism udindo ofunika kwambiri fika zinthu zonsezo tene ochita coordinate kuti ziyende bwino. Ndikukhulupirira kuti tigwira ntchito ndi anthu amene ali ku ministry kuti tionetsetse kuti zinthu zikuyenda bwino. Itai alowa m'malo mwa a George Patrick omwe asankhidwa kukhala governor wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve. Mwayintu modzi, MBC Lilongwe. Pakadali pano President Mutharika wapempha amalawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba yomwe yagwa m'madera ena ithe. Pempholi latha pamene President Mutharika wakumbutsa Malawi mawu a m'Baibulo ochokera mu 2:2 mutu wa 7 ndi 14 omwe amati ngati anthu anga atchula dzina langa kuzichepetsa ine chauta ndidzawamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo komanso ndidzachiritsa dziko lawo. Iyenso anatchula mawu a m'buku loyera la Quran pa sura Nuh chapter 71 ndi 12 mawu omwe amati ndikupatsani chuma ndi ana zomwe ndizokongoletsa za dziko lapansi, ndikukupangirani minda yokongola, ndikukupangirani mitsinje yothirira mbewu zanu, ndikumwetsera ziweto zanu. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira mkuja lachisanu likudzali pa 6 February mpaka pa 8 February la Mulungu apeze tsiku lomwe achite mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Dziko la Malawi lasayinira mgwirizano ndi boma la dziko la Luxembourg wa ndalama zokwana 30 biliyoni kwacha zomwe mwazina zithandiza pa ntchito za maphunziro za malonda komanso kutukula miyoyo ya anthu akumudzi. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda afotokoza izi ku Lilongwe pamene makapa mapeto pa zokambirana zomwe anali nazo ndi wachiwiri kwa nduna yaikulu ya mdziko la Luxembourg a Xavier Bettel komanso mwambo osayinira mgwirizanowu. Charles Wahara ali ndi ripoti.
Poyankhula kwa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, nduna yoona zakunja kwa dziko lino ndi ubale wa maiko ena George Chaponda anati mgwirizanowu wabwera pa nthawi yake pomwe dziko la Malawi lokumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo achilengedwe komanso kuvuta kwa chuma. Achaponda anati kusayinirana kwa mgwirizanoko kukuonetsanso chikhulupiriro chomwe boma la dziko la Luxembourg line nacho mboma la dziko lino pomwe likugwira ntchito ndi kukweza miyoyo ya Malawi. Tikuthokoza kwambiri chifukwa kufika pa nthawi imene ife tili ndi mavuto ambiri kuno ku Malawi. Madona athu amene anali kutithandiza chifukwa cha zina ndi zina zimene zikuchitika m'maiko wamwawo achepesa chithandizo chawo kwa ife. Ndi ife tsopano zakhala zikutivuta nkhani zokhala ngati zowathandiza anthu ngakhalenso ma refugee aja amakhala kuzereka kampu choncho kambe zinthunso zokhuza za umoyo ndi zina choncho kubwera kwa awa atithandiza kwambiri pa mgwirizano umene tili nawo. Pali zinthu zokhuza za umoyo komanso zothandiza anthu akumizi. Ndipo mmawu ake wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg Xavier Bettel anayamika ndondomeko zosiyanasiyana zomwe boma la dziko la Malawi likuchita atikamba kuti izi zithandiza kuonetsetsa kuti chuma cha dziko lino chibwerere. Iwo anaonjezapo kuti n'chifukwa chake boma la dziko lino likuyenereka kuthandizidwa mu ntchito zosiyanasiyana zomwe likugwira. Pali chiyembekezo kuti lachitatu Bettel apita ndi kukacheza mboma la Dowa kumalo adzaleka komwe kukhala anthu omwe anathawa kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Boma layamikira ripoti latsopano la Malawi Demographic Health Survey 2024 lomwe bungwe la National Statistical Office latulutsa ponena kuti lithandiza kuchita ndondomeko yabwino ya chuma cha dziko lino kuti chifikire magawo onse ofunikira kugwiritsa ntchito zotsatira zakafukufukuyi. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka yayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakhazikitsa ripoti ili. McDonald Chiwayula wadza ndi zambiri. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka ati ripoti ili lapereka zotsatira zakafukufuku zomwe zithandize boma pochita dongosolo la chitukuko komanso kuyika ndalama m'madera onse ofunika omwe angathandize kukweza chuma cha dziko lino. Iwo ati ngakhale zotsatira zina zakafukufukuyi zaonetsa kuti magawo ambiri akuyenda bwino, palinso madera ena omwe akufunika chidwi chapadera kuti ntchito zina zomwe sizikuyenda bwino azikonze. Ndi ripoti labwino kwambiri limene litathandize boma komanso ma NGO madonors athu kuti tikamapanga budget tizoona kuti kodi ndi mbali iti yomwe tingathe kukonza kumbali ya social protection. Itithandizanso tikamapanga ma policies athu kuti kodi ma policies athu tiyang'ane mbali iti ya umoyo wa munthu kuti policy ma planning athu ikhale yabwino komanso tikamapanga allocate budget tioneseze kuti zikupita koyenera kumenenso kukhale ndi more impact. Potirirapo ndemanga wachiwiri kwa nduna za umoyo a Charles Chilambula ati ripoti ili lithandizanso kukonza ntchito za umoyo. Ripoti imene ndiyofunikira kwambiri chifukwa itithandiza pa kuona kuti mavuto inene akuti ivuta ndi ati ndipo tingathane nawo bwanji komanso anthu otithandizawo azikhala ndi umboni kuti palidi mavuto amenewo. Commissioner wa bungwe la National Statistical Office a Shorton Kanyanda ati kafukufukuyi akuonetsa kusintha pa zizindikiro zina za umoyo koma pakufunika kuonikanso kadyedwe ka ana kuti asamakhale onyenchera. Nambala ya anthu amene akufuna njira zakulera ikukula kusiyana ndi imene inalili 2015-2016. So zina mwa zimene tikuona kuti zapanga improve ndi zimenezo. Koma mwina pamenso tikuona ngati kuti sinachite bwino ndi nkhani ya katemera wa ana amene asanafike zaka 5. Timaona kuti in 2015-2016 ana pakuti 76% analandira katemera yese. Kwa panopa pa 2024 tuona kuti chiwerengero chatsika kufika pa 67%. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akatswiri achitukuko ati boma liyike chidwi kulimbikitsa chisamaliro cha anthu okhala m'midzi. Ndi imene timati primary health care kulimbikitsa kwambiri kuti ndalama zisamangothera mzipatala ngati ukamuzo central ngati ku Queens zizipita ndithu kumene anthu amakhala. Ndi imene timati primary health care imeneyo kuti tizipita primary health care suti tizingonena kuti munthu wadwala kale titani timuchiritse koma tizionanso zimene zimapangitsa anthu kuti asamadwale kaya za umoyo za madzi kuti akhale bwanji za family planning vaccination
ndikumene kuti tuyenekera kuti tizipitiriza kwambiri kumene. Bungwe la National Statistical Office lati ripoti ili la Malawi Demographic Health Survey 2024 likupereka chiwunikiro chabwino pa ndondomeko za dziko lino kuti umoyo wa Malawi upite patsogolo. McDonald Chiwayula, MBC, Lilongwe. Unduna oona za chisamaliro cha anthu walimbikitsa mafumu m'boma la Chikwawa kukhala patsogolo pokhazikitsa sukulu za mmera mpoyamba madera mwawo. Izi zikudza pomwe boma linakhazikitsa ndondomeko ya changu yothandizira kugawa phala kwa ana okwana 47,000 msukulu 401 za mmera poyamba maboma akuchigwa cha Mtsinje wa Shire mothandizidwa ndi kundunawo. Hamida Kazembe walemba ripoti ini. Poyankhulapo pamwambo oyendera sukulu ya mmera mpoyamba ya Mpokonyola ndera la mfumu yayikulu Katunga, Anavicha anatsindikanso kufunika kuti mafumu azitenga mbali pothandiza ntchito za sukulu za mmera mpoyamba ndipo apempha mafumuwa kuti azipereka malo oti amangepo sukuluzi. Ndinalimbikitsa mafumu kuti aonetsetse kuti makolo onse akupititsa ana awo kummera mpoyamba, komanso aonetsetse kuti akupereka malo abwino okwera onena kuti akhoza kumamangapo sukuluzi. Pali malo ena amachita kudziwikiratu kuti chaka nchaka pamakhala pakudutsana mondwe, malo amene ndi bwino kuti akhale owapewa. Komanso aonetsetse kuti makolo ena makamaka makolo opeza pachingerezi timati ma step father kapena step mother asamachitire nkhanza ana owapeza, ana atetezedwe, ana apite kummera mpoyamba, ana akhale malo abwino ovomerezeka, komanso nyumba zizimangidwa zolimba, minda iperekedwe kuti anthu asamangodalira kuthandizidwa azitha kuzidalira okha. Mkulu wa bungwe la Feed the Children Henry Makwerero omwe akuthandiza anawa ayamikira boma kamba kodzipereka pogwirana manja ndi bungwe lawo potukula miyoyo ya anawa mderali. Chaka chino chikamatha ndiye kuti ma CPCC onse amene ali mu malo muno mwina over 15,000 kuliko satha kumapereka zakudya kuti ana azidya. Monga mukudziwa ino kuti mmera mpoyamba anawa akadya bwinobwino ubongo wawo soma kwima bwinobwino nzeru, komanso matenda ambiri amene madwala titakula amachokera kufuna kuti umoyo wako mmene umakula sunadye moyenerera. Ndeti ndikuona tifuna tiyensise kuti tikuwapasana zoyenerera kuti nthawi imene akukula asazakumane ndi mavuto osiyanasiyana kusogoloko. Mmodzi mwa makolo ana omwe amapita ku sukulu ya mmera mpoyamba ya Mpokonyola mbomali Ayesta Mpanginjira ayamikira kubwera kwa chitukukochi zomwe anati zithandiza kakulidwe kabwino ka ana. Ineyo kubwera kwa bungwe lili ndine osangalala palibe china chonse chimene ndikuona kuti ndichopwetekayi china chonse ndimangoona kuti ndiyana ndiyabwino foyona kuti zintchito zanga zimene ndimagwira ine ndimagwira zintchito zanga ndawa kwambiri koma ndikamutenga mwana wanga ndikamusambitsa kubwera kunoko ndikamapita ku nyumba palibe chimene ndimakachita ndimakayona kuti ndimandifurayi. Unduna oona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ulumali komanso chisamaliro cha anthu ndomwe ukuthandizira ntchitoyi. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti ukadaulo omwe nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo ali nawo othandizira pokweza ntchito za chuma. Boma layamikira ripoti latsopano la Malawi Demographic Health Survey 2024 ponena kuti lithandiza kuti chuma cha dziko lino chifikire magawo onse ofunikira. Ndipo mabungwe oyendetsa nkhonya yachisozera ndi nkhonya ya ndalama akhazikitsa njira yatsopano yotukulira masewerowa. Takulandaninso ndipo popitirani nkhani zathu boma lati likuyang'ana misika ya mbewu zosiyanasiyana ndi cholinga choti alimi azitha kulima mbewu zina nkugulitsa. Wachiwiri kwa nduna ya zaulimi ulimi wanthirira ndi chitukuko cha madzi Athokotembo ayankhula izi pomwe amayendera bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi SFFRFM mu mzinda wa Blantyre. Secret Tsegula wadzandiza mbiri. Mawu ake atatha kuyendera kampani Atembo anati boma likuyang'ana misika yoti alimi azigulitsa mbewu zawo ndi cholinga choti alimiwa azipanga phindu lochuluka. Atembo atinso izithandiza kuchepetsa mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo, kamba kuti alimiwa akagulitsa mbewu zawo azitha kuzidalira pawokha osamadalira zinthu zomwe zimaononga chilengedwe monga kudula mitengo. Kwa nthawi yayitali kwathu kuno Malawi takhala tikudalira chimanga kuti chitithandize ngati chomagulitsa
komano tikudziwa kuti palinso mbewu zina zimene anthu akhoza kumalima. Vuto limakhala ndi mbewu zinazo nzokuti misika ndiomwe imasowa, nde ku unduna wa zamalimidwe kuonetsetsa kuti misika imene ipezeke. Anthu akayipeza misika imene ndekuti akalima azidziwa kuti ngati ndalima nyemba kaya ndalima nandolo msika ukhala opezekeratu. Nde tikugwira ntchito yokuonetsetsa kuti tipeze misika imene. Migrace Chipa ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la SFFRFM ndipo iwo ayamikira wachiri kwa ndunayi powayendera. Atipa atinso pakadali pano ntchito yogawa zipangizo za ulimi ili pa 70%. Ifeyo ku Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ndisokondwa kwambiri lerolo kuti tinalandira achiwiri kwa anduna kuona za malimidwe Honorable Tukutembo MP amene monga mukudziwa ndi amene angosankhidwa kumene unduna amene undanabwera kuti azamvetsetse kuti kodi ifeyo ntchito zathu timazigwira bwanji. Ifeyo monga smallholder ndi makampani aboma amene tili pansi pa unduna wa za malimidwe ndanabwera kuti azaone ntchito zathu zikuyenda bwanji. Monga simukudziwa ifeyo smallholder timayendetsa program ya boma ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi amafuna azaone kuti ntchito yathu ikuyenda bwanji. Palendo ndunayi inachezanso ndi anthu ogwira ntchito ku bungweli. Sigrid Segula, MBC, Blantyre. Apolisi ati atsekulira nduna zakale komanso mulembi wamkulu wakale mu ofesi ya president mlandu ogwiritsa ntchito maudindo awo molakwika ndi kuzembetsa ndalama komanso kukhudzidwa ndi kugula fetereza wa 200 biliyoni kwacha mosatsata ndondomeko. Nduna zakalezi ndi a Sam Kawale amene anali oona za ulimi, a Sostin Gwengwe oona za chuma komanso mulembi wakale mu ofesi ya president Michael Nzamba. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi Alfred Chintere wati zofufuza zafika patali ndipo posachedwapa anthuwa awatengera ku bwalo la milandu. Iwo analankhula ndi Patrick Dambula. Yes, you had a major tatu saifa polisi kuti anthu atatu amene amangidwa nduna ziwiri zakale komanso wina amanali ngati mlembi wa ku office ya president cabinet ali mu chitokosi chathu polisi ndipo akaonekera ku court nthawi iliyonse. Mwina milandu yake imene mwatengera ndiyo ndani kalukanizanji? Milandu yake kwambiri ndiyokhuza ndi macontract amene amachitika amaperekedwa amene achitika mbuyomu ndipo muchikata atafotokoza zonse zomwe zili mu milandu imeneyo koma zambiriso zikafotokozedwa pamene mlandu ukanenedwa ku court kumene atapite anthu amene waposachedwa. Ndi mwina kapena anthu ayembekezere kuti anthu amene watengeredwe ku court? Mlandu umenewo metinanenera muchikata tunjenanate apita ku court posachedwa. Ndi mlandu tisizobisa ndi mlandu tikuchitidwa aliyesa akuona amalawi onse akuona ndeti pa time imene tikatengera ku court aliyonse amanyozi komanso anthu amba akakhala ndi mwayi woona mlandu umene kuti anthu amene watengeredwa ku court la milandu kuti mlandu ukapitirizidwe kuweruzidwa. Munkhani za masewero mabungwe oyendetsa nkhonya yachisozera ndi nkhonya ya ndalama akhazikitsa njira yatsopano yomwe azivomereza kapena kukana osewera kuchoka ku gulu la osewera achisozera nkuyamba kumenya nkhonya ya ndalama. Mabungwe awiriwa ati izi zithandiza kuti osewerawa omwe azichoka ku nkhonya yachisozera kupita ku nkhonya ya ndalama azikhala okhawo omwe akukhwima zenizeni ndipo sangachititse manyazi dziko lino. Tili ndi ripoti ili. Mkulu woyang'anira zachuma ku bungwe loyendetsa nkhonya yachisozera la Malawi Boxing Association MABA Arthur Makwera wati pakhala pali kusamvana pakati pa bungwe lawo ndi bungwe loyendetsa nkhonya ya ndalama la Malawi Professional Boxing Control Board pa osewera omwe akuyenera kukhala mamembala a mabungwewa. Koma iwo akuti iyi ndi mbiri yakale chifukwa mabungwe awiriwa akhazikitsa njira yovomerezeka yomwe osewera azidutsa pofuna kulimbikitsa ukadaulo pa masewerowa mdziko muno. Poyamba maboksa awa amangobwera kungo watola basi ndikuyambapo nawonso a professionalso akasuzumira akaona kuti iya maboksa akuti apya ngwanyengerera amatenga pakali pano akamabwera nacho tikuwasanisa mafomu amene akuamanga kunena kuti akhale mmene muja apye bwinobwino ndipo a professional akabwera akumatilembera ano ifeyo makalata kunena kuti kufuna wakuti so timene chatikumawunikira naja bwinobwino ndikuwaona kuti iya awawa sanapya chifukwa pala ena akumatenga ndithu under 20 sisi machita bwino. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Professional Boxing Control Board Lonzo Defector Zimba
wagwirizana ndi amakwera pa nkhani ndipo wati izi zilimbikitsa osewera dziko lino kumachita bwino m'mipikisano yakunja. Mukudziwa aliyense ali ndi law yoyenera kuti apange play pamenepo ngati maba anthu amene amasola ma boxers from the grassroots. Taonanso kuti ndi bwino kuti pazikhala transition yabwino ndi cholinga chokuti ma boxers azipanga benefit and at the same time tsogolo la nkhonya lizikhalanso kuti likuyenda opanda mwina zokolanakolana. So that is the true ndi zimene zinthu zilili ndipo mgwirizano wathu kuyenda bwino bwino. M'mbuyomu kampani zomenyetsa nkhonya za ndalama zakhala zikungotenga osewera achisozera mosatsata lamulo ndi kumakawomenyetsa nkhonya zopyola misinkhu yawo ndipo zimachititsa kuti chiwerengero cha osewera nkhonya ogonja chizichuluka. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika wati ali ndi chikhulupiriro kuti ukadaulo omwe nduna yatsopano ya zamafakitale malonda ndi zokopa alendo ali nawo othandizira pokweza ntchito za chuma. Boma layamikira ripoti latsopano la Malawi Demographic Health Survey 2024 ponena kuti lithandiza kuti chuma cha dziko lino chifikire magawo onse ofunikira. Ndipo mabungwe oyendetsa nkhonya yachisozera ndi nkhonya ya ndalama akhazikitsa njira yatsopano yotukulira masewerowa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, tikufunirani tsiku lopambana. Mwadwa inose mmawa uno yafika sonthaja timakupatsani za nyengo ya mitambo ikuyembekezereka kupitirira madera ambiri a chigawo cha kumpoto komanso a chigawo cha pakati kuphatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu yomwe izigwa yamphamvu madera ena. Tikuyembekezeranso nyengo ya mitambo yapatali komanso yopanda mvula kupitirira madera ambiri a chigawo cha kumwera ndi ena ochepa a chigawo cha pakati. Izi choncho kamba kuti dera lodzetsa mvula lotchedwa ITCZ lakhazikikabe chakumpoto kwa dziko lino pamene mphepo zopanda chinyontho komanso zofunda zomwe zikuchokerabe nyanja mchere ya India chakumwera kumvuma zikufalikirabe madera ambiri a chigawo chakumwera komanso ena a chigawo chapakati kupangisa madera amenewa kukhala kopanda mvula. Nchifukwa chake mmawa uno nyengo yopanda mvula ikupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera pamene nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu ikupitirira madera ambiri a chigawo chakumpoto ndi ena a chigawo chapakati. Kwafundanso mmawa uno madera ambiri a mdziko muno monga kwa Ngabu komanso Nsanje ni mulingo kwana 23, 22 kumangoshi kumonkibe komanso madera ambiri a mphepete mwa nyanja pamene kwazizirako madera ambiri a chigawo chapakati ndi kumpoto kwa dziko lino. Masanawa tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a chigawo chakumwera kuphatikizapo nyengo ya mvula yowaza madera ena ochepa kwambiri pamene nyengo ya mitambo komanso ya mvula ya mabingu ikhala kupitirira madera ambiri a chigawo chakumpoto ndi ena a mphepete mwa nyanja. Tiyembekezerenso nyengo yotentha masanawa madera ambiri a chigawo chakumwera monga kwa Ngabu komanso Nsanje ni mulingo kwana 34, 29 kumangoshi komanso kumonkibe kumakufunda madera ambiri a chigawo chapakati ndi kumpoto kwa dziko lino. Mawa uno munali ndine Tapewa Khuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kuletu makolo ena amene tili ndi chisimu cholowera mabanja anathu.